No i ja witam bardzo serdecznie, ja jestem Niklaus, ze mną jest słynna przedstawicielka mniejszości polskiej z Śląska Opolskiego, Mordora, Patrycja i cześć Patrycja. Hej, hej. No i co tam Patrycja? Gdzie skaczemy? Może na dyc kurwan. Kurwa, dobra. Dyc kurwan. Czekaj, gdzie się To zaznaczyło teraz? tu? No już. O kurde, No trzeba nie tak dolecę. wysoko. Nie dolecę. Aha, no i dobra, i to jest co? To jest... O, ja też nie dolecę. Dobra, to tak mniej więcej, to tak obok siebie. To jest gra Totally Accurate Battleground, czyli taka jakby... Co ty? Głupia? A, bo tu jest... To- Sorry. No. To jest taka parodia w zasadzie gier z gatunku Battle Royale, gdzie gramy takimi... Nie wiem jak to powiedzieć... żelowymi ludzikami, którymi się tak ciężko dość steruje. No ale jest śmiesznie, bo jest dużo rodzajów broni, są pojazdy i ogólnie to na ten moment jest śmieszniej niż na przykład w PUBG smutnym, jak wiadomo, jak żeński organ rozrodczy. No i tyle w sumie o tej grze i patrzcie. O tyle, że... Broń to leży. Tak? MK, no. A z nabojami? No. Tu też coś A, to leży. spoko. Czy to jest płatne? To było darmowe, Masz pistolet. a teraz kosztuje 18 zł. I jest super opcja, jak się kliknie przycisk G, trybu raperskie, chciałem powiedzieć rasistowsko teraz. O, gangstersko. A w sumie ty nie masz. Masz to. Co, dzięki I za to. masz to. A co ty taka zdziwiona? A ty? No bo I taki krzywy jakiś. sama, że się skrzywa jakaś. Na E jest typek, ale daleko. Chodźmy do strefy w ogóle, znaczy do tego znacznika naszego. Okej. Kurde, typek za nami patrzy. Dobra, nie, bo to tak jeszcze w życiu nie widziałem, żeby ktoś M1 trzymał w taki sposób. Ej, ale nie idzie... A nie, bo to trzeba przytrzymać. Tylko spoko, że prawie ręka zasłania celownik, jak się tak patrzy. Co to za gra dla niedorozwojów? Biegną za nami. O, gra dla niedorozwojów, a to rozumiem, że kolega taki rozwinięty bardzo, że gra tylko w takie super poważne, dorosłe gry, jak PUBG. Nie, no to przepraszam. Jak Fortnite. No, to tak. No to jest taka gra, no tu się strzela się i biega, no tak mniej więcej jak w PUBG. Czyli PUBG też taki dla niedorozwojów wychodzi na to. Trochę jak Unturned. No tak, była taka gra Unturned, tylko że tamte postacie takie kwadratowe były raczej. Takie ala jak w Minecrafcie. No. O, tu jest jakiś zamek. I co tu można o tej produkcji ciekawego powiedzieć? Że można na przykład na minigana zamontować tłumik. Różne takie absurdalne rzeczy tu są. Weź naciś to G. No ale... No czemu? Co... Pati tam się mordują. Nogi widać, także jest już super. O, tu jest... Kurwa, chodź się. Nie umiem przycelować! Dobra. Oszukane. Jeszcze raz. Bye bye. Mi się raz udało wygrać. Nie jest tak trudno znowu wygrać. Wydaje mi się wygrać łatwiej jak w PUBG na przykład albo w Fortnite. Tylko, że trzeba trafić w miejsce, gdzie jest dużo broni i teraz sobie w takie miejsce polecimy właśnie. No i na mapie jest tylko 45, chyba maksymalnie 50 graczy. I to jest trochę mało. Fajnie by było, jakby była 100, tylko nie wiem wtedy, czy by serwery wyrobiły. No, można sobie kustomizować postać swoją. Można sobie wziąć o takie rogi od Leszego. Tam ubranka, kolory, wszystko i tak dalej. No, także jest super. Jak za 18 zł to normalnie jedynym lepszym wydatkiem od tego może być dołożyć 2 zł i kupić suba u mnie na Twitchu. Tutaj od razu? Może? A czekaj, a tu jest coś nowego chyba, Toll Castle. Tego nie widziałem wcześniej. To tam. No, no to może, dobra. No do gry wychodzą uaktualnienia, także ona powinna być rozwijana, nie najgorzej.
Także można te potężne pieniądze zainwestować. Dobra, i gdzie ten zamek niby jest tutaj? Żadnego zamku nie widzę. A, coś tam jest, dobra, to skaczmy. A jest, faktycznie. Oła! Wylądowałem na wieży. Mam Thompsona. No serio? Patty, nie gadaj. No ledwo! O kurwa! Kurczak mnie zabił. Ej, to cheater jest. Dobra, ja też zginąłem. To był cheater. Czemu On cheater? latał sobie. On latał sobie. Dobra, jak mówi stare przysłowie, do 7 razy sztuka. Jak to będzie z 5 piwerków? No to kurde, jak ktoś ma problem alkoholowy, no to już niczyja wina, no. Mapa jest jedna w różnych tych, jak to się mówi, wariantach pogodowych. Czy pora dnia i nocy się zmienia w trakcie... Nie wiem w sumie. Chyba nie. Chyba nie. No ale gra i tak jest realistyczniejsza od Battlefielda 5. Bo... wiadomo. Chociaż oni tu są czerwoni, to można powiedzieć, że... ale to można sobie wybrać kolor. To w sumie jest o wiele bardziej ta personalizacja niż w BF-ie, bo tu można... w BF-ie można być tylko białym, czarnym albo żółtym, a tu jeszcze można być fioletowym, różowym, jakim się chce. Dobra, Patty, wybieraj coś. A tu jeszcze jest drugi zamek? No. Ale chyba nie dolecimy. Nie no, myślę, że dolecimy. Jak To będziemy powiedz- tak niżej, jeszcze niżej i tak wysoko dość takim lobem. Teraz? Jeszcze chwilę. Teraz. Ej, jak tyś tak daleko poleciała? Nie wiem. Kurde, ja spadłem dużo wcześniej. Nie wiem czemu, ale spróbuję. Może to się da jakoś wyskoczyć dalej, czy coś? A bo ty nie umiesz. Dobra, cio. Jopsie. Straszyłam. Ja byłam pewna, że nikogo tu nie ma. Przepraszam. O kurde. Ej, jak to on mnie tak zabił jednym ciosem? Mam nadzieję, że tego filmiku na YouTubie nikt nie będzie na słuchawkach oglądał na dużej głośności. Jak tak, to pozdrawiam wszystkich. Dobra, jeszcze raz. Dlaczego kobiety żyją dłużej od mężczyzn? No Ja właśnie. długo nie pożyję, jak tak będą mnie straszyć. Zagraj z nią w horror. O, właśnie, dzisiaj na gram.pl oglądałem, że jakiś horror będzie wyłaził taki wieloosobowy, fajnie wyglądający. Taki trochę a la Left 4 Dead, tylko że zamiast zombie to są potwory jakieś, czy tam kosmity. Ale tak na przykład, że się tam barykaduje, że oni wywalają drzwi i takie rzeczy. Chodź tu na te miasto od razu. Dobra. O, się przydupiło. O, jest fajna broń, jest kask. Ja mam celownik. Z tego możesz zamontować na nic. GTFO. Nie pamiętam tytułu. Masz broń jakąś? Miecz. Co to? A, bo tu... Ej, lol? Już Co? strefa poszła. Serio? No, przeleciały nad nami te bloki wielkie. Co tu jest? O, granat. Typek. Trafiłem. A są dość... O,
Pier... Wali ktoś do mnie. Idę. Chyba mnie... Zabiłem. Co ty nagle mi tak przeskoczyłeś? Na drugi koniec. Kurwa, nie mogę go trafić. Dobra, Dostał zabiłem 2 go. razy. Nice. Ale... muszę się poleczyć szybko. Chcesz apteczkę? A w sumie ja też potrzebuję. Co tu jest? O, widzę patelnia, że genów jednak się nie oszuka. Jezu, ale bym walnęła w ciebie tą patelnią niechcący. Niechcący. No tak. Co? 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 Trefa? Wygrane. Dobra, jeszcze raz. Nie czaję. O co chodziło z bum bum? Siema, Przemek. Bajowic. Miałam się przebrać. W ogóle ciekawe, gdzie jest reszta, czy oni są chyba po całej mapie, bo tu ja widzę tak z raz, 2, 3, 4, 5, 6 osób. No, A to mnie jest- trochę więcej. 48, to chyba są rozrzuceni jakoś. O, ty patrz! Popatrz na mapę, gdzie ty jesteś, a gdzie ja. A, no okej. To tu nie jest tak jak w tym, jak w PUBG. Dobra. To może na... Ej, to od razu strefa leci. No. Faktiko. Harbor Forest? No dobra. Siema, Sixtus. To można w sumie już, nie? Można. Cześć, Ksextus. A, bo to trzeba W nacisnąć, żeby tak daleko lecieć. Ty nie naciskałeś? Nie, O kurwa! A to ty. to ja. Bandaż, bandaż. Dobra, mam karabin. Was. Co? Czekaj. Lecie wpisuje dobre hasło, a mi pokazuje. Masz. Nie, ja tylko gram. Nie robię streama. Dobra. Jestem. To ho. Ale ta ręka mi lata dziwnie. Jaka ręka? No, w grze. A, myślałem, że w rzeczywistości. Co? Kto? Totally Accurate Battlegrounds? Coś takiego. No. Taka parodia. Robię kurwa. A, to pobrałam. Będę grała. Repko? Efekt punku masz to jak swoim armorem i biegasz Aha. W sumie źle idziemy, to musimy skręcić w prawo. Stworzył PUBG na Prima Aprilis, ale ludziom się tak spodobało, że wychodzi jako pełnoprawna gra. Ale chyba jesteśmy w strefie, nie? No nie, Jak nie? no nie. Przecież to było w strefie jak? Musimy auto wziąć. Aha, dobra. A masz? No, Ej, mam stoi tam. rower. Ja mam rower. Jak rower? No rower. Gdzie ty jesteś? Tu idzie, tu jest rower? Ej, faktycznie. Siadaj. Lol. Siadaj mały. Gdzie mamy? Gdzie ma... Zaznaczyłem. Na żółto. Jak ty mi się to lepiesz? Lol. A ty nie trzymiesz nawet kierownicy. A to roweru chyba dodali niedawno, bo nie było wcześniej. O, z górki. O, O. O, jest tam. Na NW. na To NW? zatrzymamy się tu. No.
Ale ja mam tylko... To jest pompa, co trzymam chyba, nie? No. No to trochę słabo. Ja mam a w sumie mam pistolet. Co to jest tutaj? A to rower stoi na 290. No przed nami zaraz jest stypek chyba stoi. Ktoś Nie, to strzela. rower. Tak, no właśnie o tym mówię. Aha, ale leci koleś do roweru. No ale to... Czekaj, bo tak to go nie trafimy na pewno. On nie leci do roweru, on gdzieś tak sobie... Aha, O. tam! Dobra, 2 jest. no. Jeden stoi w miejscu, można go... Ale mi się tak ten celownik trzęsie. Nie strzelajmy. Chodźmy Dobra. tu. A! Tu typki są. Za tą skałą. Kurwa. Dobra. I no on żyje. No nie idzie go dobić. Z nami jeszcze coś... Znikł. Znaczy Ten musi drugi być... gdzie? No właśnie nie wiem. A może się wylogował, dlatego Może. on zniknął. Może... Bo w ogóle nie zostało lutu. Teraz dostałem killa. Czy my są w strefie? Są. Tu masz rewolwer taki Magnum, jakbyś chciała. O, coś jedzie. I widzę też na SE. Chyba ja. Skar tu leży. Kurde, nie mogę wyjść. No lol, wlazłem do tak... Gdzie stąd wyjść w ogóle? A, wyczołgać się, dobra. Kto to tak strzela? Nie ja. Czemu tu jest w ogóle dźwięk, jakby coś jeździło, a tu nic nie ma? Jedzie. LOL? Co to? Ała, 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 ała. Ała, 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 ała. Ja, w domku mnie powalił typ. Siema, dwa Kurde, z ten celownik. Tu w domku jest. Co ty robisz? Za tobą jest Patty typ w domku. No, dzięki. I tu jest gdzieś typek. Ej, a ja... Ja straciłem bronię wszystkie przy tym... Przypadnięciu. Tak jakby, no. Nie mam broni w ogóle. Tu coś leży, chodź. Jest akacz. No już do mnie wali gość. Nie! Tu w tym... A, wlazł za mną. Dobra. O, nie, to jest takie... Jeszcze jedna próba. Luzik. No hej, hej, Xixos. Zamknij i możesz okno mi otworzyć. O, ciemno teraz. Jak już ty jesteś. Dzięki. A gościu z brodą wygląda jak room size. Ej, mnie nie wczytało. Nie? Nie. A co masz? Matchmaking failed. Aha, no to czekaj. To jeszcze raz.
Teraz ci takie śmieszne niebo różowe, jak po jakiejś katastrofie nuklearnej. Ślicznie jest. A w sumie on nie aż tak... A nie, jest. Jesteś mało ludzi, jak żeśmy weszli, dopiero jest 22. Ale dobra, dochodzą szybko. Pozdrawiam wielu. I tak w gardle drapie. Słuchać psa? No. Kurde. Dobra. Nie wiem, gdzie by tu... A co to był ten chaos? Nie pamiętam. No można tam. To już. Aha, to jest to. Na drzewie wylądowałam. I trochę słabo. Będę cię obserwowała z góry, okej? Ale co, nie możesz zejść? Pewnie stracę dużo życia. Ja mam Ale masz tam kamizelkę. dużo typów. No domyślam. Słyszę. O kurde! Już przyszli. Ja pierdzielę, oni są skuteczniejsi pięściami jak... Dobra. A MP40. Fuck! No chodź tu. A nie. O Jezu, 4. Ja nie mam mamy już. Dobra, dwóch położyłem. To idę z pięściami. Pomóc. A, przepraszam. O, trzeciego. Patty, ale czemu ty Jolo! lecisz z pięściami za nimi? To jest... On w szoku. Kuźwa, nie mam naboi już też. Nie ma... Nie mogę broni zmienić! Kurwa. No gdzie pięści są? Ja pierdaczę. Gdzie się... O. Dobra. O, dobra, ale 3 położyłem. No to co można powiedzieć? To tyle. To jest gra totalnie, jakby powiedział Major, akuratny Battleground. Za 18 zł można przetestować, jak komuś zbrzydły wszystkie inne, także dziękujemy za uwagę. Zostawcie subka i znajdziecie nas na Twitchach i na Instagramach i w sumie i na Facebookach też. I tyle. Pa, pa!